כל כך אוהב אותנו. כל התורה והמצוות, הכל זה מתנות. כל מצווה זה מתנה. Hachem, il nous aime tellement, tellement. Il nous a donné la Torah, les mitzvot. Chaque mitzvah, c'est un cadeau. אדם שקמה להודות להשם. Quand il a un homme, il doit remercier Hachem. למדתי מדרש ממש אורח, ממש נפלא, ממש נפלא מאוד. J'ai étudié un midrash, quelque chose de merveilleux, quelque chose de très merveilleux. מדרש על התהילים, על הפסוק, הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם הזאת. Un midrash sur les Teilim, sur le pasuk, qui dit Odou l'Adonai Kitov, je remercie Hachem Kitov, parce qu'il est bon, qu'il est Olam Chazo, parce que le monde il est rempli de chesed. כותב במדרש, אין לישראל מה ששלמו הקדוש ברוך הוא, אלא הודיה בלבד על כל טובה שעושה בהם. Il dit le midrash, le seul moyen qu'un homme il a pour payer Hachem, c'est de payer Hachem, c'est de remercier Hachem sur toutes les bonnes choses. C'est la seule chose, c'est de remercier Hachem sur toutes les bonnes choses qu'il fait avec nous. כמה שלמדתי ודיברתי וכתבתי על העניין של תודה, אבל זה חדש לגמרי. Combien j'ai écrit sur le nian du remerciement, mais ça c'est quelque chose de nouveau complètement. מדרש אומר לשלם. Le midrash il dit de payer. לקדוש ברוך הוא. De payer Hachem, tu viens le payer sur cette אדם אומר תודה, הוא משלם לקדוש ברוך הוא. Quelqu'un il vient pour dire merci, il paye Hachem. התלמיד שלי, הרב שמעון אזולאי, ישהה, הוא למד את המדרש הזה, והיה לו חבר שהיה שוכב בבית החולים עם בעיות ברגליים, שוכב עם הרגליים למעלה. Le Rav, il a un élève qui s'appelait le Rav Shimon Azoulay, que Hachem l'accorde de longue vie. Il a étudié ce midrash, et lui, il avait un ami qui était à l'hôpital avec des problèmes aux jambes. Il avait les jambes, elles étaient comme ça en l'air. אמרנו, שלמת לרגליים שלך? Il lui a dit, est-ce que tu as payé pour tes jambes? ועכשיו מזברר, עכשיו ברגע הזה אני מסביר. Dans le Rav, il va expliquer qu'est-ce que ça veut dire. כמה אתה מוכן לשלם שיש לו רגליים? כמה? Combien un homme il serait prêt à payer pour avoir des jambes? Combien? יש מחיר. Il y a un prix pour ça? אז הוא לא הבין ממני אשלם על הרגליים. Lui, il ne comprenait pas. Il a dit, à qui je vais payer pour mes jambes? אמר לו לקדוש ברוך הוא. Tu vas payer Hachem. ממה אני אשלם לו? כל הכסף שיש לי זה שלו. Il a dit, comment tu veux que je le paye tout l'argent que j'ai? C'est à lui, c'est à Dieu l'argent que j'ai dans la poche. אמר לו את המדרש הזה. Alors il a dit ce midrash. המדרש שאומר, תתחיל להגיד תודה.
Le Midrash nous dit commence à dire merci. תודה זה תשלום לקדוש ברוך הוא. Le remerciement, c'est le moyen de paiement vis-à-vis d'Hachem. אז הסביר לו, היהודי ישב להגיד תודה לך שנתת לי רגליים. Il a commencé à remercier Hachem, il a dit merci Hachem, Akadosh Baruch Hu, que tu m'as donné des jambes. הלכתי איתם. Merci Hachem d'avoir pu marcher avec, הלכתי איתם. d'avoir pu courir avec, רקדתי איתם. d'avoir pu danser avec. הלכתי כל יום לבית הכנסת. J'étais tous les jours à la synagogue avec. תודה. Merci, merci, merci. ישב איזה שעה שלמה מודה על הרגלים. Il s'est posé pendant au moins 1 heure comme ça pour remercier Hachem sur ses jambes. בבוקר בקברי. Le matin il s'est levé, il était guéri. מישהו אמר לי שאשתו רוצה להתגרש ממנו. Il y a quelqu'un qui est venu voir le Rav et qui lui a dit il veut, sa femme elle veut divorcer de lui. אמרתי לו, שלמת אשתך? Il lui a dit est-ce que tu as payé pour ta femme? לא מבין. Il ne comprenait pas. כמה סבא אליך לטקסט? כמה כסף? Combien t'as payé? Combien t'as payé? אישה כמו שלך. Pour avoir une femme comme celle-là. אין שום כסף. Il n'y a aucun prix pour ça. אמרתי לו את המדרש הזה. Et je lui ai dit ce midrash. תשב להגיד תודה להשם על זה ששמעת עליך לאישה. תודה להשם על כל מה הטובות שהשם עשה לך דרך יציאתך. Assis-toi et remercie Hachem pour la femme qui t'a donné. Et assis-toi et remercie Hachem pour tous les bienfaits qu'il t'a donné à travers cette femme. הביא, ישב להגיד תודה, השם על האישה, תודה, ממש לתת כל דבר מהדרה, ממש מאכלים, כל דבר מהדרה. Il s'est assis, il a remercié Hachem pour la femme que Hachem lui a donnée, pour chaque bienfait qu'il a eu à travers cette femme. Merci à Hachem pour la nourriture que j'ai eu à travers cette femme. התחיל לראות כמה טובות עשה אשתו. Il a commencé à voir, à prendre conscience combien de bienfaits il a reçu à travers sa femme. ישבנו טוב, אשתו חזרה אליו. Il a remercié, sa femme elle est revenue le voir. האמת, אמרתי, עד עכשיו לא היה לו, לא המשיך חיברו ביניהם. חיבור. Jusqu'à maintenant, ils n'avaient pas aucun lien entre eux. למה? Pourquoi? כי הבעל היה כפוי טובה. Parce que le mari il était ingrat. אי אפשר להתחבר בן אדם שכפוי טובה. On ne peut pas se lier à quelqu'un qui est ingrat. לכן ישבנו הודות, עכשיו, פעם ראשונה, כן יש, עכשיו יש חתונה אמיתית. Après qu'ils se soient assis pour remercier, maintenant il y a eu le vrai mariage. כי עכשיו יש עם מי להתחבר. Parce que maintenant, à partir de ce moment-là, ils ont commencé à se lier. ואמרתי לו, כל יום תשב להודות לשם, כל יום. Et je lui ai dit, maintenant tous les jours tu t'assois pour remercier Hachem. ואני אומר גם לכם. Et je vous le dis à vous aussi. אתה חושב הכל מגיע לו, הכל מובן מאליו. Il croit que tout lui revient de droit, qu'il mérite tout. צריכים להודות לשם על כל טוב הצפות העלווה שעשה איתנו. On doit remercier Hachem sur chaque petit bienfait que Hachem y fait avec nous. מישהו אמר לי שהבן שלו
התחיל לרדת בערוך העינויות. Une fois, il y a quelqu'un qui est venu voir le Rav et qui lui a dit que son fils il a commencé à s'éloigner, à descendre dans la spiritualité. אמרתי לו, שילמת לעצמך? Il lui a dit, t'as payé pour ton fils? אמרתי לו, כמה אנשים לא התחתנו על אבי המאלפים שלו? Je lui ai dit combien de personnes ils se sont pas mariées, des milliers et des milliers. כמה אנשים אין להם ילדים? Combien de gens ils n'ont pas d'enfants? היום מוכנים לשלם לך על הילד. Aujourd'hui, il y a des gens qui seraient prêts à payer pour avoir un enfant. כמו עם הלידה שלו. À payer pour cet enfant-là, avec ses connaissances. Avec sa défilade, avec sa chute dans la spiritualité. אמרתי לו, טוב, לפני דבר ראשון תראי שמסרת לך טובה, נתן לך ילד. Première chose, commence à prendre conscience. Hachem, il t'a donné un bienfait, il t'a donné un enfant. כמה אני היה לך הנערות ממנו כל השנים. Combien de plaisir t'as eu à travers lui pendant toutes ces années? תשב, תגיד תודה. Assis-toi, remercie. אתה תראה Et tu vas voir שהילד que cet enfant-là, il va s'élever. כל אדם שיש לו איזה בעיה, חולה באיזה דבר בגוף שלו, שישב להודות, לקנות, לשלם. Chaque personne qui a un problème, qu'il a un problème avec son corps. Alors assis-toi, remercie Hachem, commence à payer. עד עכשיו השם נתן לך דבר הזה, נהנית ממנו, לא שילמת. Jusqu'à maintenant, Hachem il t'a donné cette chose. T'en as tiré un plaisir, mais t'as pas payé. למעשה זה עבודה עיקרית של אלול. C'est le travail principal du juif, de notre travail. C'est Elul. C'est l'Elul. Du mois de Elul. מצאתי בספר שורש יסוד שורש העבודה. Le Rav il a trouvé dans un livre qui s'appelle Le fondement et la racine du travail. הוא כותב שכל השנה הוא כותב צריכים לעקוב מחצות לבכות על בית המקדש. Il écrit comme quoi toute l'année un homme il doit se lever à Chatzot à la moitié de la nuit pour pleurer sur le Beit HaMikdash. באלול לקום מחצות לילה להודות לשם. Mais il dit par contre au mois de Elul, il faut se lever à Chatzot pour remercier Hachem. השם חנן אותי להסביר את זה. למה? כי שורש כל הטוב של האדם זה הכרת הטובה. Hachem il m'a donné le mérite d'expliquer que la racine de tout le bien qu'il y a dans l'homme, c'est la gratitude. ושורש כל הרע של האדם זה כפיות טובה. Et la racine de tout le mal qu'il y a dans l'homme, c'est l'ingratitude. לכן עיקר התשובה, קודם כל לעשות תשובה על כפיות הטובה. C'est pour ça qu'un homme, le ikar de la tchouva, la chose la plus importante dans la tchouva, c'est de faire tchouva sur l'ingratitude. המדרש הזה שאומר לנו שאתה אומר תודה, זה אתה משלם לקדוש ברוך הוא על הטובה שהוא עשה לך. זה חידוש ממש. Ce midrash là qui vient de nous enseigner qu'un homme il doit remercier Hachem, et quand il remercie Hachem, c'est il paye Hachem
sur tous les bienfaits qu'il a, alors ça c'est un grand chidouche, une grande nouveauté. לכן צריכים, החזון איש היה אומר באלול, הוא מודה על כל השנה. מודה על כל השנה. Le Chazon Ish, il disait qu'un homme au mois de Elul, il doit remercier Hachem sur toute l'année. השם נתן לנו שנה, הרבה מצוות עשינו. Hachem t'a donné une belle année, beaucoup de mitzvot on a fait. כל מצווה זה מתנה. Chaque mitzvah, c'est un cadeau. זכינו לשמור שבתות, זכינו. יש לנו הרבה מה להודות. On a eu le mérite de garder le Shabbat. On a beaucoup de choses sur lesquelles on peut remercier Hachem. רבנו כותב בספר עדות שמי שיש לו אמונה, השם מוחל לו על כל עוונותיו. Rabbeinu, Rabbi Nachman, il explique dans son livre le Sefer Amidot que celui qui a la Emouna, Hachem, il lui pardonne toutes ses fautes. אז זה נתן לי להבין למה שאדם אומר תודה, נהיה לו ישועה. Et de là, j'ai compris pourquoi quand un homme il remercie Hachem, il reçoit des délivrances. אדם שיש לו משהו לא טוב, בגלל שיש לו עוונות, כי אין איסורים לא לעבוד. Un homme, quand il a quelque chose de pas bien, pourquoi? C'est parce qu'il a des fautes, parce qu'il n'y a pas de souffrance sans faute. זוכה להגיד תודה, אז מאמין לשם. מי שמאמין לשם, שמוכר לו כל עוונותיו. Et quand il va dire merci, c'est-à-dire qu'il a la foi en Dieu, et celui qui a foi en Dieu, on lui pardonne toutes ses fautes. אם השם מוכר לו, אז אין לו שום סיבה שלו, שום רע. Alors Hachem il le pardonne, donc il n'y a plus aucune raison qu'il ait aucun mal. ממש, תזכירו את הנקודה הזאת. אתה מאמין לשם, אומר תודה, נחלה מכך על כל העוונות. מגיע לו שנה בלי עוונות. Il faut se rappeler ce point-là, que quand tu remercies Hachem, tu as la Emouna. Alors tu n'as plus de faute, tu arrives à Rosh Hashanah, tu arrives à Rosh Hashanah, tu n'as plus aucune faute. מה תודה? מה אתה מאמין? מי שמאמין, השם אוכל לו על כל עוונותיו. Tu dis merci, c'est-à-dire que tu as la foi. Si tu as la foi, Hachem te pardonne toutes tes fautes. רואים שהעבודה של התודה זה דבר עמוק וגדול מאוד. On voit que le travail de remercier Hachem, c'est quelque chose de très grand, quelque chose de très profond. חודש אלול צריכים להגיד יותר תהילים מכל השנה. Le mois de Elul, il faut dire plus de Tehillim que tout le long de l'année. רבנו כותב שתהילים מסוגל לתשובה. Rabbeinu, il écrit que les Tehillim, ils ont la faculté d'emmener l'homme à faire tchouva. רבנו כותב שיש שאלות מיניות לתשובה. Rabbeinu, il dit qu'il y a trois choses, trois méniotes, trois empêchements qui empêchent l'homme de faire tchouva. Le premier, c'est que l'homme n'a pas de réveil. Le deuxième, c'est qu'il doit arriver vers la porte de la tchouva qui fait référence à son âme, à la racine de son âme. Et la troisième, c'est tu dois ouvrir la porte.
כותב, על די עמית תהילים זוכים גם להתעוררות של תשובה, גם להגיע לשער וגם לפתוח את השער. Rabbeinu dit que grâce au Tehillim, tu vas avoir un réveil à la tchouva, mais en plus de ça, tu vas arriver jusqu'à ta porte, et en plus de ça, tu vas pouvoir ouvrir ta porte. לכן לחסידי ברסלב אומרים איתו יותר כל השאר אומרים תהילים, אבל באלו אומרים יותר תהילים. C'est pour ça que les chassidés Breslev, ils ont l'habitude toute l'année de dire les Tehillim, mais au mois des Louls encore plus. מזמור לתודה